Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 10. Dios ta defendé hende afligí kontra hende malbado. Señor, di kon bo ta keda para leu? Bo ta keda skondí den tempu di apuro? Pobernan ta sufri pa soberbia di mal hende. Laga nan kai den trampa ku nan mes a pone. Pekadó ta broma ku kier ta triunfa. E ta sigui stafa hende i maldishoná. Sí, ta Señor e ta menospresiá. E pekadó arogante no ta maha ku Dios. Ai no, no tin Dios, nada mas e no ta pensa. Semper e tin suerte ni maske kiko e hasi. Bo huisionan ta haltu p'e, leu di su kabes, su enemigunan. Ai, desden e tin pa tur. E ta bisa nan su mes, Nada no ta pasa mi. Un manera mi hamas i nunka lo no pena. Maldishon so e ta papia, mentira i menasa. Ultrahe i maldat ta na su punta di lenga. E ta ten'é skondí den pueblonan chikí. Ketu ketu e ta mata hende inosente. E no ta pèrdè hende débil fo'i bista. E ta lur den skondí, un leon den yerba haltu. E ta lur e pober pa e lastr'é bai kuné. E ta lastr'é bai kuné. Ta ser'é reda rònt di dje. E ta bùk, e ta sera su kurpa pa e bula. Duele pa esun ku kai den su gara. E ta bisa den su mes, Dios no ta ripará, Dios a kita kara, e no ta mir'é nunka. Lanta, Señor, o Dios, hisa man, no lubidá riba hende fligí. Pakiko e malbado no tin Dios pa nada i ta bisa den su mes, Bo no ta pidi kuenta? Ma bo ta mira sí, bo ta ripará tur pena i verdriet, bo ke pis'é den bo man. Hende sin amparo ta konfia den bo, abo ta yudansa di yunan sin mama. Kibra forsa di mal hende i malechor, pidié kuenta di su malu pa kaba. Señor lo ta rei pa awor i pa semper, den su tera lo no sobra pagano mas. Señor, bo ta skucha deseo di humildenan. Duna nan balor, hasi kaso di nan. Sali pa wérfano, pa hende oprimí, pa ningun hende mortal no yen'é mas ku teror. Salmo dies ta papia over di pidi Dios e yudansa nesesario. Si bo no tin papa ni mama mas pa lucha pa bo, pa bin dilanti pa bo, bo tin Dios Todopoderoso, Altísimo, ku lo habri e kaminda pa bo. E lo habri e kaminda pa abo por pasa dor di dje. No sinti bo afligí mas, pero lanta riba i pidi Dios pa yuda bo pa bo pasa dor di e situashon ku bo por ta den. Dios bendishoná bo i sigui ku e bunita journey aki. Enjoy it!